Demar ya senyaman ya. Mak corak gabut deh tang ngodik dia. Lu. Wala cek keng nil puna Rizal. Lo, apa lek? Boleh melek. Roma lek. Olah ajak yang utiwia ke sana kok lek. Ya pah mangkat lek dulu deh ya. Beda siapa nih di selek? Ya udah sampai Roma lek deh ya. Pakat mangkat dulu. Sinyalnya kada. Ya mon dia. Utiwi kok ke sana lek deh ya. Udah mak bos. Ah, siap yang ntar ke Roman Rizal. Anu apa bos? Nora ya? Ya mau geran hasil Nora bos. Gimana sih punya bentar? Menora. Jadi mengentung rumah ada keluaran sekali. Tung, kentung. Beda apa baik bos? Beda kota kan? Lu ya tengah pecah lagi. Kok malam semua tamu yang bimanjek malam tengah telur sakit. Bukti dulu tak nyaman kok. Jok kaki bun milet lakot pecah sama lolo. Jok kaki kemudian pun tak gelu. Malam pan pepir kemarin sekali. Oh iya bun ya bun. Iya. Cong, engkau kun malin naga kake. Saya nggak cerok tenoro ke mainan sini beniro ya. Amain apa bun? Kau mau ngaro Mobile Legend pada tahu kia. Dia, beni main ngajri ya, main judi bi narkoba ruwa. Iya bun, kan judi aja, usah ngakui PC aja. Sedangkan engkau ngakan ke kake, mandi ke kake, tedung ke kaki gini bun. Assalamualaikum. Abu jong. Waalaikumsalam. Beda apa rek? Mak burun kaki dena. Jare bun kayak agak lejar Roma kok sempet bun. Tangku beda apa rek? Entar dena. Ya sambil kontrol masyarakat rebun. Polan kok ding masyarakat banyak libur main bun. Aduh. Emang libur main ke apa je? Bun berkabar bun. Banyak selebur main judi bun. Tadi main togel rebun. Ya masyarakat di nare pas derem bun. Ya munda iya sambil himbau bae rek dedet muda dan bagian dina aja. Takut pahares semirok pong kampung ria. Tak iya. Ya mangkan ribun kok sambil agak lejar bun. Ya bagus munda iya rek. Oh iya teh, malam berapa sih keluar? 2 tahun teh. Kok malam nyoba angka 14 telopolo. Keluar apa tidak sekeluar? Tidak remat ya. Abah, mak pas syukurnya abah kaget teh. Makan cek rumah boleh teh. Cokok lebak tebakan. Aduh, yongku teh ya. Lu teh. Kakak tadi mimpi ya. Pola malam di mimpi nyaman lu. Mimpi, kayak mimpi aja pak aku selopot. Pas mimpi jandan di anak telo. Ya positif kaki pecah jadi teh. Makan deh positif lemak. Duh nyaman jadi teh.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya Mas Soleh. Buka, Jong. Engkau pada mari kena. Iya pada apa boleh. Iya pas tujuh dan nak Cong. Iya, Bos. Lagu apa, Le? Ya lagu apa le? Yuk tujuh re karo. Lagu apa boleh? Lu guna kena. Mahal ada senyaba ya. Nyaba apa, Jong? Jaga kile paham tak tahu. Dah ya. Lu tahu pas tak itu. Tahu? Cek karo kelero doang kari ya. Iya pas sampai kok tembus bangka, Jong. Tak kira berdiri kok, Jong. Mi akan dah. Di paharo kowe kelek dia. Oi! Ci! Datang ke masjid. Apa yang datang di masjid, Le? Apa iya Ci? Lu kok nyak tanya Ci? Tak ngerti lah kacong ya Ci. Tak tahu, Le, cok dem, Le. Oh iyalah menda iya Ci. Cok bulan pah kacong tak pernah sekali Roma Ci. Siang agak gelejer, malam malah kurung tedung. Taning pentai tolong, bingko taku kena main soalam Ci. Gila torot, Le, nyaman dan nak kana. Ya njak Ci bini dah iya. Bulan kacong kita ngakan Ci. Mun alam gila, aja lan kesibi cora. Tahu mun anan kakek. Iya menda iya. Tina lah cingkok mulai ya. Takut lana apa bede Roma. Oh, yelah kok pada mulai lagi ya. Oh iyalah. Assalamualaikum Ci ya. Yang hati Ci. Yo yo. Mak corak gabut. Pada mah boleh teh. Duh. Kakek tanya kan, kok mah tanya ke siapa kok? Letak gula songko kakek ya. Ya tanya ke betul Jan. Dah iya namun itu pengacara teh. Apa aja? Tak tahu pengacara ke. Ya. Pengangguran banyak acara deh ya. Cok mun kakek. Iya lah karte. Warung kabeh. Cek mangkan kakek teh. Orang yang sanggup gila pas suratannya ke beto. Ice mangkan kakek boleh. Pas orang suratannya ke siapa? Lu teh. Bos alam udah mata kita lah sekali begitu. Iya teh. Dah mau bos alam rota ya. Kalau cek telepon apa itu lan? Masuk akal Jahan. Lah lepas telepon. Lah kakek bisa telepon. Arab make kakek. Lah kakek boy. Pas orangnya manis bos alam aja dia. Ya kan terlepas kakek gila. Ya menda iya. Tenang kok nelpon ah. Halo. Berdiri mu bos? Beda apa? Andi mimpi ya? Aji ya. Pas langsung katanya mimpi. Engkau katanya berdiri mu pasti ibadah. Aja beda kondisi Orlando nya, Cong. Ya pas dana bos ke base camp. Beda siapaan? Beda rokok lagi ya? Tak ring diri bos saya maksud engkau bos. Rokok ya lega sekoni. Nis mana sampai atau dek sekali. Pekak dari gelo. Oh iya, nyaman. Mari lepan ngembakin bako pas spesial sih Bi ya. Ada positif A1 aja bos. Mas mangkadang kok ada saya. Oke. Ayo. Abdul. Pagi tajuk dina kan kecak bertamu. Kita ke bagi kopi. Apa? Lah pun dapat repot pun. Tidak rek, mak repot tuh. Kalau lagi bagi kopi lu jong. Manis apa baik, Pak Dek? Ya ke bagi jong. Tidak punya kan tuh. Abah. Tina torak boncak kiri Molones. Tina torot rek. Abah kelmegeli bolan. Apa tuh bang dong? Abli. Siap pun.
Aji rek, tak kira bekil mekeli anak bu situng jadi ya. Biasa bun jaki anak ji bun deh ya. Tak edep adik anak bu situng ruah. Yang kore edina tak ning bidabit bun, wak mano tak tolong minggu bun beri luar kapi. Tahu beri nyambi. Abu wai kebiaki kopi lemu li ya kaki rek. Jadi ini bun tor bun cak ke bay bun, bulan manung kau tak tolong bun ni Roma dia. Be, dong, be. Apa bay bun? Kopi tahu sabe. Wak cari ke lemu li acong. Wes ceki agak bay. Dia kaki bun, orang yang berwasang mula loh. Jadi ini bun seporan kok mulai kada bun ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Abah, pas kopi saya dalam roh, pas pedem abun. Kok salah mandangan cel. Tak kerbun taruh kanan nungku. Tak pecahan kaki lagi jong. Engkau pedit kapi aja tedung ah. Info. Cek info apa boy, bos? Ya apa ya? Ku dapat info. Abah, dan nak dengan benih kalau tak ganten ada ya. Montar dan nak benih kan dan pas dem nang ke le ya. Ini benian boy. Op. Marah. Pula tadi cari ya. Sekarang tembus Pak Angkener ya. Imun kalau urusan ngaji lek, iya berde lek dia. Dalam aja teh. Dah cedal mengadal rapahan. Dikit kan yang peceplas bi bos alam je. Makan dah. Dah remah jarang jelek. Mayo ntar ketang makai lek dia. Dah Indria. Cak minta nomor toge minta ke makai. Taruh karonongku. Kopler kaki lek. Klero berarti lek dia. Klero banget kaki jelek. Dah iya. Pola tang cara masuk kena. Mar lepas keluar kapi caran jika kena. Siapa tahu dikit malam roh tembus kapi deh ya. Derma. Duh tina lah kena. Kok tak bisa beri cara. Korban sebab gitu ya. Iya. Jong, dah remah jarang Jong. Dah iya bay bos. Entar ke pujuk rok dinaan bay. Apa sih yang ternak wujudnya? Mil ni benian kakek. Do gelu. Cari yang kita mariakan celai potong. Jadi dah iya. Atau apa bujuk? Siapa tahu keluar nomor. Iya, ajaib pas Romoro keluar nomor. Iya. Wes paham kok aja. Pas pilih jis nyaman ya. Iya. Ya mun bisa secepatnya lek dia. Pas mangkat. Iya bos, lebih cepat lebih baik. Dah mah. Masuk ya bos, tang cara aja. Kan nang rah. Kan noraki tang alur. Marin kok lemang kada ka TV ke fuju di timur Romaro. Siap bos. Oke bos. Makan dah. Mai lek pas gas dia. Imai pas bubar lek. Tak malam sih nyapa ke Singapura dah ya. Gimana kena? Ayo. Datang di mana kakek Jong? Jepak kena orang datang main. Kalau sore tanya ke pribadi. Ya bagus. Datang sakit kakek je. Jadi apa? Tak bejeng, tak ngakan. Mak ceremi kaki pak cile tua. Ungkaro ngakan je maren. Apa aja engkau doakin minggu kemarin. Kodok kedai naji yo. Keluarkan kata bi kakek. Tentang peleng ramare. Apa? Jadi tak bisa ya pak. Duhur sabar ke asar sabar ke magrib. Iya. Iya nyaman. Lah kodoen kapi je bejeng je. Duhur asar maghrib lah kodoen kapi. Dan remon nak sedia. Kata anda ajar sekali.
Kodoen oleh kalau sesuai persyarat nah. Beni pahaban romben. Aba iya rapa, lecak kikir melolong. Iya kok man dia, apa aja kah? Ting setiru mah keburu ah. Mulai gelak dah mah. Iyalah bajang-bajang, pas lang ngakan. Chong. Kacong. Chưa mau ada keluaran tuh. Iya bah, beda apa bah? Chưa mau phơi chong. Mari ngakan. Kita bah, kemarin bah. Abah phơi jeng chong. Cek lah kau nggak jadi mulu lakon kaki. Pala. Ira bah, kemarin bah. Minta rokok berapa bah? Cek kaki mau beri besepah kalau kemana melolo. Jangan anak muda bah. Derma boleh. Ambui chong, ngamen ngaji yang. Takut bawa jawab cili kaki. Sia, nggak tak tahu ke alam kaki bah. Maka kalau banyak tak gila pas karo setia gila ya. Ada orang macam iya pelan kita berjena. Banyak tentu warlo-warlo. Atau pudi tu kakek. Kegila. Pren apa? Tak ger bah. Aku naman bisa alam ada bah. Yelah, percayaan kakek cong. Sepenting engkau sebagai orang tua lemari malai. Toro tak toro apa percayaan kakek. Yo Islam kok apa aja. Saya nggak yang bajang pas ngakan ngiding. Ola aja nyoba saran dari Raffi ruwet ya. Gila kah? Kok mangkada setia baik? Assalamualaikum bah. Waalaikumsalam. Perlu apa, Cong? Enten bah. Boleh minta arat syarat ke kantor bah. Oh iya, Cong. Saya ngate-ngate, Cong. Banyak macam Fatihah kaki. Engki bah. Demam baru. Lah ini nak curang kau letre dengan baik ibu. Curai berit nengkok mesti. Assalamualaikum bah. Nyok ana petunjukun kau lebah. Mak pola sampean bisa bentuk. Boleh tepan ruwet makan bah. Pekeluar lagi pak angkana bagi. Nyok ana petunjuk lebah. Oh lari ya. Kelangkong bah, kelangkong bah, belum mana bah. Abah, dia mah boleh kakek Jong, cukun boleh. Ya biasa pak, antar ke base camp, teramain.
Dujok kakek jong, ma pas tak pernah sekali Roman. Cek lah denger apa kakek pak? Kakek tahu apa deh ya? Mata uak sapin kan lah lepakin itu deh. Cek kakek jong, mau nebelain langan jumlolo. Pan peneleng cetak kemarin. Cek kakek boleh pak. Pas noro urusan anak-anak muda. Ya biasa, mencari keajaiban. Mencari keajaiban gede ini Jio. Tapi kan kakek sih jong. Taruh nora singko. Tahu apa? Yelah pecan kaki kepi. Kok mangker dah? Halo. Ya ada nak ke base camp kopi aja. Berkabar gembira. Ya. Abu, Aku yang apa sih bos? apa? Arya? Iya. Pemain cair dari Perfect Man. Mereka ngobuk, mereka tetap klimis, makin libur main. Udah ya. Oh iya sip jadi bos. Ya, nah. Ada istilah kapir ya. Gimana tak beritahu apa tahu dim mah? Du tahu, pasti itu. Mar lebih tahu bos. Kati deh kena. Engkau main tar ke bujuk kena. Minta nomor ke buru. Aku, ketika kita tarongku ya le. Aku, anian ongku men sendiri kena. Ya, jadi keluar makan ya. Iya positif. Ya reh, pangkan sih kalau deki malam reh. Ya pas alin mah le dia. Sebit abit. Di pas pasang bos, mulai tuli meto. Tak karojian can si soleh. Ya positif meto marin dia. Betul. Ada kan trot. Ya, lo. Derma bos. Mareal in dia. Able, dia mamar lah. Marle. Positif nggak akan nyaman laku ya. Dah ya. Masuk aja bosku. Terus pada mari kena. Pas dem boleh. Tedung mayu. Nentos aku kulakun roh. Dah ya. Bek tembus itu ya le alam sih bek nomor malu. Ada tek gua ya. Ku. Banyak passion le alam stiro dia. Ada nelpon nak anak apa ya. Halo le. Apa le? Kak kita tahu ya le. Alam lu tembus malam masih nyabek roh. Ku. Yongku ya le. Iya le. Ipa kabri kapi selain ya. Pantar kono alam bayu. Oh iya le. Kabarnya bingkok kemarin selain. Oke.
Positif deh, Lek. Akan nyaman, mari. Makan. Dah. Soki kok mister Soki kok mister ya. Kok, ada apa lah, Lek? Tak iya le. Pas kayak ngarap apa tadi? Ya lo, keng pasar apa juta yo? Masak apa gila gitu, Lek? Kilo marken apa le? Aning can kaki nomor lah tembus malam ah. Ipo laro, Lek. Apa aja kena? Keng acting ya. Main lagi tuh deh. WD belum masuk kak. WD belum masuk. Soki kok mister ya. Soki. Acting ongku dia. Aduh iya kena. Keng acting paling alam ya. Aku yang 9%. Iya. Main lu semua. Yo. Sok kalah bang mister. Sok kalah. Oh. Sok kalah kok. Berapa kena? Mata aku numpung dia. Kita ngabus lagi kaki jadi ya. Anu bun. Anu. Mana apa dong? Berapa? Beri sedang yang siang je. Macam mati kerjot. Benih, Bun. Alamak, Bun. Alamak bun. Wala gila roh. Kini mereka apa dong? Masang togel malam, Bun. Ngaral tay percaya ada pasti ngaruh roh. Iya bun. Aru bun. Pas corona ku udah bun. Ya ngaji ya cong. Orang kalau dia seneng, tapi dengan cara tak bener. Ya hasil ngaji ya, ibu kehancuran. Jadi, cendek cok judi jadi ya. Karena seorang kunek cong, keberkatan odir ya, tak bisa beli dengan keuntungan sesaat. Tak lain, bisa ikalakoh kalaban usaha bendoa. Pas kenge cong ya, dari lamber ya, ada orang main judi ke Soki cong. Badan cong, kuni bekancoran, tunyah ben keluargana.